Yes. À Paris, il y a des enfants qui jouent dans les parcs. Il y a des gamins qui courent dans les rues. Des trottinettes slalom sur les trottoirs. Éclats de voix, de rire, de joie. Les mots me chantent, les mots me slament, les mots me vivent, les mots me gagnent. À Paris, les enfants sont rois. Leurs parents les prennent dans leurs bras, les bordent en les mettant au lit. Leur insouciance n'a pas de prix. Parfois, les parents manquent de thunes, surtout quand elles sont nées noires ou arabes, souvent quand elles ont galéré pour arriver là. Foutu pouvoir du hasard. Parfois, les mères sont voilées, on les insulte à l'assemblée pendant que leurs gamins les voient, se demandent pourquoi on leur fait ça, pourquoi leur pays ne les aime pas. Des gosses jouent dans une banlieue. Et elles n'ont que quelques années. On les voit déjà délinquants, tout est affaire de pigments, on ne remarque pas leur innocence, leur enfance leur est volée. Et elles sont déjà écrasées, laissées pour compte et inquiétées. Domination oppressante, comme une douleur silencieuse. Les vies n'ont pas la même valeur, même pas celle des mineurs, des gosses, dès leur plus tendre enfance. Apprennent à tendre l'oreille, à guetter les coups, les cris, à guetter les bombes aussi. Parfois, les bombes tombent tellement qu'elles bercent leur endormissement. It's my sister's first war. She's only 4. She still jumps up and screams every time a bomb hits, écrit quelqu'un sur Instagram depuis la bande de Gaza. C'est la première guerre de ma sœur. Elle n'a que 4 ans. Elle sursaute et crie encore à chaque fois qu'une bombe tombe. Les gens doivent se résigner aux bombes quand la guerre fait partie de leur vie. De loin, on s'habitue à les voir souffrir, à les voir faire la une pour mourir. Story instinct indigné, demain on aura oublié patchwork de vie décimée. Au bout de quelques temps, au bout de quelques guerres, on ne les verra plus passer à la télé, leurs cris tuent, silencieux, vie déshumanisée, diaspora de migrants fuyants, innocents rejetés partout, on les retrouve dans les ports, les sans-voix air de bateaux, en campement, crèvent dans la mer, on les envoie pourrir au camp, on les retrouve ensuite dans une bouche de métro, assis sur un carton, décharnés, suppliants. On les regarde à peine, ces humains gênants. On s'en foutait de leur vie, on s'en fout de leur mort, leurs petits corps éteints étaient faits pour partir, pour devenir martyrs de l'ordre sans raison qui régit notre monde. De victimes à bourreaux, nos solitudes oscillent quand on ne voit plus les autres, leurs souffrances comme les nôtres, quand nos différences nous assignent ennemis, au lieu de nous unir en haut des tragédies.